chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. 2026, January ni 27, nihnih ni Baibal Thiang relnak. Kut hnih Samuel a ngan 12, a hme 15, 17 in 19 tiang. Cun Siangpahrang David kha an chimh i, Bawipa nih Obed-edom in nan innchungkhar kha Pathian khuang thawngin thluachuah a pek hna, tiah an ti. Cucaah David cu a va kal i Obed-edom inn khan David khua ah lunglawmhnak in Pathian khuang kha a ratpi. Cun Bawipa khuang aa zawntu hna nih khan kharuk an kal tikah cawtum pakhat le cenhmi saṭil pakhat kha an thawi hna. Cun David cu Bawipa hmaiah a thazaang dihlak in a laam. David cu lahmang ṭhia tlangbawi angki aa hruk. Cucaah David le Israel innchungkhar vialte nih aupah le muko tumpah in Bawipa khuang cu an hunpi. Cun Bawipa khuang kha an luhpi i a umnak ding hmun caah David nih a rak bunhmi thlam chungah khan an chiah. Cun David nih khangh thawinak le daihnak thawinak kha a pekchanh dih tikah ralkapbu Bawipa min in mizapi kha thluachuah a pek hna i mi vialte kha Israel mibu cu an ningpi in nu he pa he changreu hlum khat, sazam khat le mitsur theicar hlum khat a phawt cio hna. Cun mi vialte cu an inn cio ah an ṭin. Bawipa thawngṭha bia a si. Thawngṭha bia relnak. Mark a ngan pathum, a hme 31 in 35 tiang. Cun Jesuh a nu le a naule kha an ra. Inn lengah khan an dir i inn chungah cun bia an vun cah. Jesuh cu mizapi nih khan an dum i, "Na nu le na naule kha inn lengah an um i ton an in duh," tiah an chimh. Jesuh nih cun a leh hna i, "Ahodah ka nu cu a si? Ahodah ka naule cu an si?" tiah a ti hna. A pawng i a ṭhumi kha a zoh hna i, "Zohhmanh u, hika ah hin ka nu le ka naule hna cu an um. Zeicahtiah Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu le an si," tiah a ti. Mah hi Khrih thawngṭha bia a si. January thla ni 27, 2026, cacawn ni hnih ni. Baibal hmasa Samuel le Baibal pahnihnak chungah le Thawngṭha bia Mark chungah kha nihin ah Pathian thawngṭha bia kan i ruat lai. I Missa raithawinak kan tuah ti nifatin kan rel hngami chungte hi kan zoh ti ahhin mah chung in kan nunnak thar kan i lak ding a si i atu hi thawngṭha bia mah a ngan pathum a hme 31 in 35 tiang kha kan rel hmasak lai. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Cun Jesuh cu a nu le a nau kha an ra. Innleng ah khan an dir i inn chungah cun bia an vun cah. Jesuh cu mizapi nih khan an dum i na nu le na naule kha innleng ah an in ton an duh tiah an chimh. Jesuh nih cun a leh hna i, Ahodah ka nu cu a si, ahodah ka naule cu an si, tiah a ti hna. A pawng i a ṭhumi kha a zoh hna i, Zohhmanh u, hika ah hin ka nu le ka naule hna cu an um. Zeicahtiah Pathian in tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si, tiah a ti. Khrih Bawipa thawngṭha bia. U le nau hna nih hin Khrih a kan chawnhbiakmi vialte a bia kan zoh ahcun Khrih i innchungkhar si ding le Khrih i a pennak ah a lut hnga dingmi cu a chung a leng Pathian duhnak tuah a herh timi kha a tlangpi a bik khi a kan cawnpiakmi kan hmuh. Cucaah nihin Samuel Baibal hlung chungah hi kan rel tiah zeidah kan hmung tiah cun David kong kha kan theih. Pathian nih David cu a umpi thluachuah tampi a pek i Cun Pathian lung kha tong i nuamnak le lunglawmnak he a nunmi David timi kha nihin ah kan hmuh khawh. Cucaah Pathian a bochan ruangah David nih cun ni Pathian thluachuah tampi a ngah. Thawngthabia zong he kan zoh ti ah cu hi Mark thawngthabia ah khin Jesuh nih Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si tiah a ti. Cucun hin Jesuh Khrih a unau a nu le a innchungkhar le a fale le a rualchan si ding zeidah a herh? Pathian innchungkhar si awk caah amah duhnak tuah a herh. Jesuh Khrih kan theih. Jesuh cu kan hngal ti lawng kha a ngah lo. Sihmanhsehlaw kan theih kan hnga kan zum mah lawng kha a ngah lo. Zeidah herh? A duhnak tuah kha. Cucaah Pathian duhnak tuah. Mah vialte cu nihin ah ka unau, ka far le a timi kha nihin ah nunnak ah ri kan hmuh. Pathian chung unau ruahchan timi Khrih pennak chung a lut ding kha nihin ah a rocotu ding ah cu Khrih duhnak Pathian duhnak tuahmi kha nihin ah kan au. Cucaah Pathian duhnak ngan bik kha amah duhnak ngan bik a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha tlingter la ti. Vancung pennak kan lut duh. Khrih unau kan si duh. Khrih duhnak bantuk i kan tuah lai, kan zul lai. Cucu nihin ah Khrih na kan au. Nangmah cu na lungchung te lawng le cun nihin ah na nunnak taktak si lo in Kawl nih a pawzan an timi mah lawng tein kha kan kaa lawng te nih kha Khrih kha kan zum le Khrih kha kan hngal kan ti ahcun hin a chungkhar le a unau kan si kho lo. Bawipa Bawipa timi vialte cu vancung pennak an co lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi nih a ti. Cucu nihin ah kan target cu Khrih innchungkhar a si ding Khrihfa kan timi cu Khrihfa taktak Khrih a fa taktak a unau taktak kan si hnga ding ca khan nihin ah Khrih duhning tein kha kan tuah lai kan zul lai kan nun lai timi kha nihin hi thawngṭha bia kan relnak le Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin fiang tein a kan chimh. Are you an inside living in intimate communion with Him? Mirang nih an ti. Khrih Jesuh he amah he cu a chungmurul tein kha nun ding kha nihin Khrih nih cu a kan auh. Cucaah Leviticus chungah kha zeidah a chim? Build your own dream or someone else will hire you to build theirs. Nangmah lungtho te nangmah tein kha zeizong vialte khua law tuah law ma dream timi hi na tuahmi na duhmi mah vialte kha minung nih an zohchung lai i nangmah na tuah bantuk kha an tuah ve lai an zohchung lai. Cucu nihin ah Khrih tuah ning, Khrih bantuk, Khrih nunzia te kha kan cawn tikah hi vawlei kan nung liopi ah hi biapi ngaimi cu nungzia thiam ding kha si. Cucu Khrih nih nihin ah a kan auh. Khrih innchungkhar ah Khrih unau si ding ah kha nihin a kan auhmi kha si. Cucaah Khrih ah ka dawtmi u le nau hna nunzia thiam u sih, tuaidor u sih, pakhat le pakhat dawt u sih, innchungkhar ding cu dawtmi innchungkhar kha cucaah Thiang Thlarau umnak cu ṭhen a um lo. Thiang Thlarau um lonak cu ṭhennak kha vawlei zohtu nih na innchungkhar nih dawt ti lo. Innchungkhar ah cun ni ṭhen, nu le va zong ni ṭhen, pa le fa zong ni ṭhen, anmah tein an um deuh. Kawl nih an ti tuku kong san de. Cucu thawngṭha bia si lo. Innchungkhar kha kau simsin seh. Ning vawleipi zoh tuah u. One command timi pakhat in tawlrelnak chungah nunzia upama kawl nih an timi vawleipi ah mah hi kan zoh tiah cu arsi bupi va zoh tuah u. Pope pakhat nih Vatican khuapi in kha vawlei vialte cu a kan uh i amah nawl kan ngai dih. Cucu khuaruahhar ding si lo. Jesuh Khrih zong kha makhar a si cu ta. Jesuh Khrih nih nawl a pek i zultu kha cu bantuk a tuah i a innchungkhar te kha a ra sem i Khrihfabu kan timi Khrih timi kha a thiangmi Khrih ti kha Jesuh Khrih nih amah lawng ning kha a rak hruai. Pa Pathian nih a chim bantuk in kha nawl a ngai i cucu nihin ah innchungkhar a si ding i cun dawtnak le pumkhat sinak le ṭhennak um lonak kha a si. Ṭhennak a um ti ah cu Satan nih ṭhennak i a tlangpi ah kha amah i lungthin kha si. Cucaah kan lungthin thiang tein hin ah lungrual te le nun u sih. Kan pawngkam vawlei ah zoh tuah nihin ah Vawlei ah lungrual a um ti lo. Minung nih unity silung ci silung ti an ka lawng an au. An lungthin te cu ni na Jesuh Khrih nih Farasi pawl kha fiang tein kha a ra coh deh hna kha Farasi mi thinlung kha i ralring u timi cu an lungthin an ziaza an lungthin pu le an nunzia kha va cawn hlah u ti. Cu bantuk nihin ah Khrih innchungkhar si ding le Khrihfa timi cu Khrih ah pumkhat si thei na ding ah cu na dawtnak le pumkhat sinak le ṭhen lonak le lungthin thiang tein Khrih ah a nunmi kan sinak ah kha nihin Khrihfa Jesuh Khrih tehte khanmi kan sinak le innchungkhar kan sinak ah kha kan langhter lai. Atu caan ahcun Lai nunphung he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Roconak. Upat ṭihzahmi nulepa ulenau hna, nihin ni atu bantuk caan ṭha le caan sunglawi ah Chin phunglam ah a biapi ngaimi roconak kong a biatlangpi thlir in biachimnak caan nan ka pek caah tampi kaa lawm. Chinmi hna kan nunphung ahhin hrinmi fale lakah roco phunglam kan ngei ti cu nan theih cio. Nain zeitik chan le caan thawk in dah a rak i sem timi bel cu kan thei kho cio lo. Sihmanhsehlaw Chin miphun kan nunning thil tining cu pa nih ṭhithruaimi nunning kan rak zulh caah fapale nih roco phung kan ngei i mah cucu atu tiang kan zulh. A si ahcun ro, roco timi cu zeidah a si? Ro timi cu pupa hna nih an rak kenkawi peng i an rak ngeihmi thil, thilri, thil hringchaw, tangka, hmunram, thingram hna kha an si. A tawinak in pupa hna nih an rak ngeihmi, midang sinah an rak phakter duh lomi, an rak zuar duh lomi, an rak humhakmi pawl kha an si. Cu ro cu hlanlio chan ahcun fapa hniang nih innpi le a dang chuakṭi unau hna nih anmah le an tinco ning cio in an rak co. Nain Halkha Zathang phun an rak lianngan hnu ah a luan ciami chan sarih Lian Nawn, Than Chum, Za Er, Lian Mo, Mang Ceu, Kio Mang, Sui Khar tiang ah chan sarih a kum in kum 210 hrawnghrang a rak rauh lio ah khan Zathang phun sangte chung Bawi Lian Nawn nih hin an innchungkhar innhmunpi cu a fapa hniang kha coter duh loin a fapa upa cem kha a rak coter. Cu phung cu Sangpi chung, Sangte chung, Nguntual chung, Darkhuah chung, Vaingam chung le Hranglung chung hna nih an rak zulh ve. Nain Khenglawt chung le Thlaceu chung nih cun kha hlan hlan lio ning tein fapa hniang nih cophung kha an rak zulh. Cucaah hmunpi coter cu kan Chin Hakha zatlang nun ahhin fapa hniang a comi le fapa upa cem a comi tiah ṭhen hnih in a ṭhen i atu tiang an hman cio. Ro pakhat a comi unau chuakṭi lakah bianabia ah ram a ngeimi va si hna sehlaw Lairam ngeihmi vialte cheuthum ah cheuhnih cu fapa upa cem nih a co lai i a tangmi cu fapa hniang le a dang unau hna an i phaw lai. Cun khualram an ngeih i a kau lomi ram a si ahcun ram ṭha bik pakhat kha upa cem nih a co lai i a tangmi cu fahniang le a dang unau hna an i phaw lai. Nain cu khualram cu a kaumi a si ahcun fapa upa cem nih cheuthum ah cheuhnih a co lai i a tangmi cu fahniang le a dang unau hna an i phaw lai. Asinain cheukhat khua le ram ahcun fa upa cem nih lo ram an ngeihmi vialte lakah a lopil ningin a ṭha bik pakhat cio aa thim lai i a tangmi cu fahniang le a dang unau hna an i phaw lai. Culengah meithal le sal an ngeih ahcun sal ṭha bik zong fapa upa cem nih a co rih lai. Ṭilva saṭil an ngeih ahcun saṭil a phun ningin a duh bikmi pakhat cio aa thim rih lai. A tangmi vial cu fahniang le a dang unau hna an i phaw lai. A taktak ahcun falai pawl hi a tlawm bik rocomi an ting tawn. Hmun tampi voi tampi ahcun zeihmanh an tin lo caan zong a um. Cucaah phungthluk ah falai chia le lo lai chia timi kan ngei. Hi zawn ah hin mithi pa nih fapa ngeih loin fanu lawngte va ngei sehlaw aho nih dah ro cu a co kun lai tiah biahal khawh a si. Aw a si. Mithi pa nih fanu lawngte a hrin i fapa a ngeih lo ahcun a fanule nih a pa ro cu an co kho lai lo. Mithi pa he a chuakṭi unau lakah upa bik pa nih cu mithi pa a ro cu a co lai lengah mithi pa a fanule zong va an ngeih tikah amah nih a zulh dih hna lai. Mithi pa nih chuakṭi unau a ngeih lo sual ahcun mithi pa a pa chuakṭi unau lakah upa bik pa a fapa asiloah cu a fa i fapa upa bik nih a co lai. Cuticun kan Chin nunphung ah roco phunglam a kal ningcang cu a si. A si ahcun ro hi ro ngeitu pa a nun lio ah co khawh a si maw tiah biahalnak a um kho. A hmaan, ro cu ro ngeitu pa a nun lio ah a rocotu nih co khawh a si lo. Ziah tiah ro ngeitu a nun rih ahcun ro thil pawl cu ro an si rih lo. Ro ngeitu pa a thih hnu lawnglawng ah a thilri hna cu ro ah an cang. Rohtak, thihtak. Cucaah mithi pa nih a ro kha a roh tiah ti a si. Cucaah Chin Hakha zatlang nun ah roco phung ningin nu nih co khawh a si lo i pa lawnglawng nih co khawh a si caah roco a kal ning cu a tanglei bantukin a kal lai. Nuhrim fa a simi nupi tak fa nih ro a co lai. Nuhrim fa a um ti lo ahcun nutlai fa nih ro a co lai. Nutlai fa a um ti lo ahcun nupi chun fa nih ro a co lai. Nupi chun fa a um ti lo ahcun lakfa nih ro a co lai. Lakfa a um ti lo ahcun salpa nih ro a co lai. Salpa a um ti lo ahcun phunkhat unau nih ro a co lai. Phunkhat unau a um ti lo ahcun sifak ngakṭah an phawt hna lai. Roconak ahhin bawi le chia tiin thleidannak a um tuk lo. Bawi le chia i thleidannak cu thi le sa in a kalmi tu a si. Bawi hmanh ahcun dotli in aa ṭhen rih. Bawi zik, tilim dot, bawi thi, 100%, chantling dot, bawi thi 75%, lailer dot, bawi thi 50%, mathan dot, bawi thi 25%, caw dot, bawi thi 0% hna an si. Caw dot cu michia zaran ah chiah a si. Hi vial hin Chin nunphung ah roconak kong ka chim khawhmi cu a si. A ngaitu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu cu Chin hruaitu hna keneh dawh timi cauk chungin Pu Kio Mang tonbia kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Pu Kio Mang cu Hakha Sangte chung Lian Nawn hrin a si. Pu Mang Ceu le Pi Ni Tlem nih 1912 March ni 15 ni i an hrinmi fapa pakhatte a si i a far ah Pi Dar Men a si. Amah cu 1921 kum in American Baptist Mission sianginn ah ca a cawng i 1923 kum ah tangthum a awng nain ramchung in ramchung ah buaibainak a um caah 1925 kum tiang cacawng loin a um. Hakha Anglo Vernacular sianginn ah a kai ṭhan i 1927 kum ah tangnga Falam in a awng. 1930 kum ah tang sarih a awng. Cu a awn kum ahcun amah a kum cu kum 18 a si. A kum a no deuh rih caah rian thiam deuh seh tinak ah Hakha Vuanthok zung ah cazi rian kum khat a rak ṭuan. 1931 kum ah Mi-e peng ramuk bawi rian an ṭuanter. Nupi ṭhit a hung zat cang caah Hakha nu Pi Si Cuai he 1934 kum ah an i um i 1937 March ni 15 ni ah fapa Khua Kong an hrin. Mah hnu cun Ngun Zing le Ṭial Peng an hrin ṭhan. Ruahlopi in Pi Si Cuai nih a thihtak caah 1943 kum ah Hakha mi Pi Ṭial Cia a ṭhit ṭhan i Pu Sui Khar, Pu Tin Hmung, Pi Bawi Ki le Pi Sui Tangka an run hrin ṭhan. Nuchun ah Kuhchah khuami Pi Dar Nawn a ṭhit i Pu Sai Ceu an hrin. Pu Kio Mang cu khuangcawi dah ti lo, Lai nunphung a ṭanh bangin Lai lei sunparnak vialte a tlinh dih. A far le pentiak hi Ngaphaipi bawi Pu Mang Hlei nih a ṭhit ah le Pi Ni Hliang hi Hnaring bawi Lian Cin nih a ṭhit ah puanpar a rak phahpiak veve hna. 1942 November ni 11 ni ah Japan ral cu Hakha khua ah a rak tho. Mah hlan deuh te ah Pu Kio Mang le chungkhar hna cu Khuhchah khua pawng Biahnep chah ah an rak zaam. Hakha khua ah Fascist Japan nih inn le lo vialte duah hrawhpiak dih ding a si caah amah cu Hakha mi zawnruah ah Hakha ah amah lawng a tlung ṭhan i Japan sinah duahpiak lo ding le hrawhpiak lonak caah a nawl hna. Cucaah Hakha khua a him. Japan ralbawi sin len a rak i thawh lioah Dongva khuami Mawng Nak cu Japan ral nih an tlaih i inn pakhat chungah a bengtalet in an thlai i a thi dengmang cang. Mawng Nak nih a celh hna lo tein mitthli he Pu Kio Mang cu a va chawnh. Amah nih innka cu a hun i a va zoh. Mawng Nak aa thlai ko kha a va hmuh i Japan bawi sinah cun a kal zazok i mah nan tlaihmi pa mah nan tlaihmi pa kha keimah minung a si, nanmah Japan an bawmtu hna a si tiah pet ko in a chim caah an thlah ṭhan. Amah um hlah sehlaw tlawmpal ah a thi ding a si ko cang. Pu Kio Mang cu Mi-e peng ramuk bawi rian 1931 in 1949 tiang a ṭuan. 1956 in 65 tiang Hakha khuahlun khuabawi rian zong a rak ṭuan ṭhan. Fakpi in a ṭuan i 1937 May nikhat ni ah King George VI Coronation Medal cu Makwe Mangki nih a pek. 1947 December ni 30 ni ah a rianṭuanmi ah minṭhatnak ATM medal cu Governor H.E. Rance nih a pek. 1947 kum ah Falam Zipeng bawi U Ting Mawng nih ramchung dai tein a uk khawh ruangah meithal phir le minṭhatnak roca a pek. Mirang cozah uknak in luatnak hmuh khawhnak ding caah Bucha Aung San hruainak in Chinram aiawh in Pu Kio Mang, Pu Hlur Hmung, Pu Pum Za Mang hna he tiah Shanram Pinlawng khua ah 1946 March ni 12 ni ah an kal i March ni 23 ni ah Shan le Kachin ram upa vialte he bia i ruahṭinak an ngei. Mah hnu cun March ni 24 ni ah Kawl, Kachin, Shan upa vialte he biaruahṭinak an ngei. Biaruah ceihkhanṭinak cu an tuah lengmang i March ni 27 ni ah Kawl upa vialte le tlangcung upa pawl vialte cu hmunkhat te ah luatnak lakṭi dingah lungtlinnak an ngei. March ni 29 ni ah Kawlram chung miphun dihlak i komhnak Union an dirh i President ah Shan Sawbua Setsui Taih kha an thim. A voihnihnak Pinlung Conference cu 1947 February thla chungah tuah ṭhan ding a si caah Pu Kio Mang, Pu Hlur Hmung, Pu Thawng Za Khup hna he Chin miphun aiawh in an kal ṭhan. 1947 January ni 25 ni rang aa cit i aa thawh. Kalewa in Shwecin tiang tilawng in Shwecin in Pinlung tiang motor he an kal. Cu meeting cu February ni 7 in ni 12 tiang an rak ṭhu. February ni 11 ah Kawlram chung upa vialte cu tonnak an tuah i rampi thantar Union flag kong an i ceih hnu ah Buchok Aung San nih uknak he pehtlai in tling khitkhet in a fianter. Cu hnu ah February ni 12 ni zinglei suimilam 10 bak ah Kawlrawn le tlangcung ummi dihlak lungnge tein umnak ding caah Pinlung Agreement cu aiawhtu 23 nih minsen an thut. Chinram aiawh in Pu Kio Mang, Pu Hlur Hmung, Pu Thawng Za Khup nih an min an rak thut. Keimah nih Panglong Agreement ah minsen ka thutnak cu General Aung San ka zumh ruangah a si. Amah nih ka sinah rariang in a ka leng i hmailei ka ram uknak umtuning Lairam uknak kong te hna zong a ka chimh dih i a ka chimhmi paoh biatak ah ka ruah i amah zong ka rak zumh ngai ve. February ni 12 zing ah khan Bucha Aung San cu Pu Kio Mang aa ṭhumhnak khan a rak leng i Keimah a rauh hlanah Meiktila ah ka va kal lai. Cuka i nanmah miphun a simi Burma Military Force Chin Hills Battalions ah rian a ṭuanmi hna hi an ral a ṭha ngai. Bochan awk tlak ngai an si. Japan ral lio zongah ral teitu an si. Nanmah he kan i ton khawh caah tampi kaa lawm. Laitlang zong rat khawh ka van i zuam lai. Nan samtom hi nan met lai lo. Nan nunphung a si caah nan kilven awk a si. Nan pupa hna zong sam an i tom si lo maw? Nan samtom an hmuh tikah dawtnak le khuaruahharnak zong nan tefa hna nih an ngeih deuh lai. Khua le ram caah fakpi in i zuam. A rauh hlan ah kum khat a tlin hlan ah Mirang kuttang in kan luat te lai tiah a chimh. 1950 kum ah Tiri Pianchi Medal cu Kawlram Tamada Setsue Taih nih a pek. Cun 1947 November thla in 1948 March thla tiang Pu Ngun To hmunhma ah MP Taingpiu Pipiu Hlutdaw a mat a ṭuan i Kawlram uknak upadi sertu bu chungah chungtel ah an rak thim. Ramuk bawi a si lio Hakha ah siangsangrun hmuh khawhnak caah cunglei ah a hal bantukin 1950 kum ah Sianglai run cu an hun khawh. Hakha khuahlun khuabawi a ṭuan lioah Kawlram cozah nih khuakip ah phungki a hun kuat cio hna i phungki inn cu cozah mi an si caah sakpiak dingah a fial hna. Khrihfabu lutlai pastor pakhat nih phungki inn a kan sakter tiah vuanthok zung ah taza an rak cuai. Kaphnih in biachimmi a dih ahcun vuanthok bawi nih amah pumpak caah rian a ṭuantermi hna a si lo. Cozah nih thlahmi phungki inn sak cu khuami rian a si caah Pu Kio Mang a palh lo tiah degree a rak pek hna. Hakha khuahlun tithiang an din khawhnak caah Japan bawmhnak hmuh khawh nakhnga cunglei ah ca a ṭial i an hmuh colh. Dr. Ṭial Cung Ling sibawi a si lioah Keihsih lampialnak in khuahlun tiang tleng seh tiah seh nganpi in lampi an rak chunh. 1960 kum khuabawi thim lioah Pu Sang Tul he an i cuh i amah nih a tei. 1980 February ni 20 ni Hakha ah Home and Religion Minister aiawh ah Chinpi Ne Pitu Council lutlai Lieutenant Colonel E.K. Kim Ngeng nih laksawng ah meithal pak a pek. 1980 June ni 20 ni ah Hakha Pyine Pitu Council zung chungah Tamada U Ne Win aiawh ah Pyine Pitu Council Adwin Pu Kei Khui Shing nih Naingan Kuni First Class Medal le phaisa 30,000 a pek. Thla fatin bawmhnak 600 zong an pek chih. Pu Kio Mang cu a hram a fak i Yangkong sizung ah aa hlai nain a dam hlei lo. Dam ka duh tuk, thih ka duh lo, ka thi lai lo, a ti. Thlacamnak nan tuahpiak lai i thla an ka campiak ahcun ka dam ko lai, tiah lungṭhawng ngaiin a um. Vok sumli in thlacamnak cu an tuah. A innchung hmaihum ah ti a chiah i an nupa in 1982 January 2 ah Hakha Baptist Church Pastor Reverend Mang Kio Thang nih tipil a pek. Pumhnak tuah lioah Reverend Dr. Van Bik nih phung a chim. 1982 January 9 ah sertu Pathian sinah aa din. A ruak cu inntual ah an rak suan. A ruak kuang ah Bengkhaya phu nih upatnak an rak pek. Amah philhlonak lungdonh cu Hakha khuahlun Sangte hauka ah sia nau pali tla in an tuah. Lungca ṭialnak lungpher pipi khi Data Party Okatha Lieutenant Colonel Kim Nging nih a pek. Ram le miphun caah aa zuammi le a pum aa pemi a si caah Dawrthar zongah Kio Mang lentecelhnak Bualrawn tiah min an pek i 2011 October ni 24 ni ah Pu Hung Ngai nih hunnak a tuah. Hakha khuahlun nih sia USDP nih vok an hlut i hmunkhat te ah rawlhrawmṭinak zong an ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.